Hello, ka nam mipi te ho nabon un, nilhah pha kan lem in, tuni hin chomcha khat a ina kihoulim u tiuvin, chea iga kihoulim ding uva pha kaga dei chu laiya hin video jong hi kakoi in, asaina video hi mi tampi in namu sasau, nahet sasau, hijongle tunia hin chea hin chomcha khat iga kihoulim u tiuvin na. Video hi sem sau behseh jongle min ave nom ji pon, hijeh chun sei jong kasei sau lou ding, chomcha khat khat a kahin sei ding ahi na. Ipi le video hi ana pan pai tau tin, laiya video side lang khat a kakoi in. Amaho hin, ZUF Kamsong ho hin, keiho area, Zeliangrong area a Kuki cheng jouse, napot u, navon u, kihet u, lang gangchel in lai konin pot mang un. Zeliangrong te gam hi inch khat jong nakeh thei lou ding, inch khat jong um thei lou ding ahiuve tia thupeh na warning toh koma ibe hin na, Kuki refugee ho phaten kingai uvin lang hitobang kami kasa, mi gup melse tah neitha peh uva. Chujong hi tuni chan a ngaidam kape lou diu. Keiho a dinga sumil hoi ahi tapon, choi iti nong sumil tapouving kati uve. Tia hi amaho hin warning toh gihna einei u hin na. Chu video hi alui hijongle eihon isem uva le thah ahi kit ding in na. Hijeh chun chu video hi viral thei sasa, viral sah ding ahi jengin. Ajeh chu eihon thuse ahilou le lase isei ding ahipouvin. Amaho in tabanga Kuki te chunga warning anop phat phat le Kuki te warning eipeh uva, anop phat phat le Kuki te in eihalpeh uva, anop phat phat le Kuki te eithau chu hong hi amahon helou uva. Amahon eiho chunga khanset nunset eibol uve, Kuki ten Naga ho chungin khanset eibol uvin, chuban le mi eithat uvin, kaneh diu kachah diu eikhapeh uvin, lampi eikhapeh uve, bou ati ngam nalai uvin na. Igel a le vang amaho vang hi jachatna toh peng lou ahiuvin. Amaho hin, eiho hi jou le nal a hi thil hi lhut teitei ding, jou le nal a thil hi suhset teitei ding eigot ahin. Hinla chola chun kipal pou tiuvin, chola a kona chun eihon kichih thei ding ahiuvin. Amahon tuni chan a hin ineh diu, chah diu, nasana hung hi, amahon eibonpeh in jing in lai ahiuvin. Hinla eihon jan hi chakhat a bon ibol u blockade ibol u chu amahon hin til u kisih abang jengin amaho dingin ipi pi ham ahin sei kit uvin, Kuki ten tabang bang hin eibol uvin, Kuki ten kaneh diu, kachah diu, kalampi diu eikhapeh uve. Tia asei amahon lha thum lha li lang eikhapeh u tan, ahinla Kuki chaten khatvei cha amaho koma kamseh on ding ama kisei khalou kam, ahilou le amaho dinga ase jong kibol kha. Amaho hi nitin a eiho dinga ase bol jing ahiuvin, ase amaho eiho dingin gel jing ahiuvin. Na hijeh chun amahon se gel le ise uva chu eihon jong igel lou u poimo in, amahon alungthim u akhel lou lai se uva chu eihon jong lungthim ikhel thei lou ding ahiuvin. Na eiho dinga amaho aphat le kiphan tin, amaho asetna le kise ding ahin. Mi hi, mi umchan dan dan a um ding ahin ipi le. Chu chu ha sei pou tiuvin, tunia kasei nom chu. Mite hin anop phat phat le warning eipeh uva, anop phat phat le eitha eimat u hi chi igel a le vang chu kinoisena sang pen ahin. Akoma nai uva, lah uva, eiho Kuki chate iga chen lut diu vang katahsan poi, amaho joh eiho koma nai area lah a cheng ahiuvin. Hinla eihon tuni chan a amaho warning kipe kha nailou. Kuki gam a nachen lut hi gangchel a nadalhah ding hi jong kiti kha nailou. Warning cheng chang kibol kha nailou hin amahon tuni chu chi video hi vena le pu, lunghan han um in hitabang a hi kinoise ta iga ho. Amahon Kuki refugee iga te amaho hi Naga refugee ahiuvin, amahon Burma a kona kipan mama ahiuvin. Amaho joh hi ihet diu khat chu ipu ipa khang lai uva chun, Naga ho hi eiho hin, eiho soh le soh a hi ana kimang ahin, ahilou le von pole a po ana kimang ahin, tabang a chu amaho ana kimang ahiuvin na. Ipu ipa khang lai uva chu eihon. Amaho joh hi soh le kol a joh ina nei hi, amahon refugee eiga ti uva, amaho joh hi refugee dihtah ahiuve ti chu tunia lai a hi kaphondoh nom hin tin. Amaho hi nidang sadang lai a eiho thil le lo po a pang ahilou le, eiho koma kilo, eiho koma lou ho abol uva, kilo uva, hitabang a chu ana kigoi ahiuvin eiho na. Hinla amahon chu chu asel mang got tete ahiuvin. Amaho eiho sanga Manipur a hin cheng masa in kisei jing un, chuban le eiho hi refugee dan eisei. Amaho joh hi refugee, amaho joh Refugee dihchet ahiuve ti chu kaga sei nom in, amahon ijat sei jongle, ijat in themchan lou jongle, themchanna ding umlou ahin, tunia kaga sei nom chu, eiho Kuki chate jong hi, hitobang thil ho hi mo vetvet thei ahipouve, eihon jong thil khat beh isei uva phailou ham, thil khat beh eihon jong amaho chunga hi ibol uva phailou ham kati nom in. Gal gakap utin amaho gakap ute katina ahipon, social media hi mandan them utivin, social media hi gal kap sanga jong hoitah pan la uva le phajo ding ahin, hijeh chun, chuni dinga chun hoitah in kithokhom utivin, kisupport to chen uvin, kitodop utivin, kitosot lou laise uva chu mite musit kichang jing ding ahi, hijeh chun kitosot jing utivin, kitho jing ute ti chu kanam mipite koma tunia video chomcha khat a kahung houlim ahin, chua chun seikhel seival um a le kingaidam utive, tunia dingin video chu hichan in chai tange o.